Habagra bai luajijak Tipra Mothani wngwi Citizenship Amendment Act no sejawi overall Tipra hani chwng Tiprasa dopha oro pal baksa khlaiwi kuthum laimung panda. O kuthumung pandao manjakjak tinini o twidulnai, luajinai habagra tei tinini pandani bo bagra puila Pradyut Kishore Manikya Bahadurno ani chobani salute yaphar. Teibo salute ma yapharo 184 kings, 185 kings. Tini chini bwskango habagra kwrwi phano 185 kings ni ha tini bo kwthang tongkho. Tini bo chini 184 kings worldwide o hano dophano jottoni sakao kuchuk khlaiwi chini identity no sinirwi kwlangnai chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bono bang tei waisa salute yapharo. Teibo salute ma yapharo. Tini je Citizenship Amendment Act no twiwi Tipra hao sakni thwi kikhlainai Montrilal Kaipeng, boni bagwi bo ang salute yapharo. Teibo salute yapharo. Khubai maya bumung ha tei dophani bagwi choba khainai kwbangma o hao thwi kwlaikha, keba silai twiwi, keba kolom twiwi, keba rajniti khaiwi, hai phano 70 years o dophani bagwi choba khainai kwbangma thwi kwlaijak tong, borokni bagwi bo tini ang chobani salute yapharo. Tini chwng oro Citizenship Amendment Act ni against o kuthumung aswk ya. Tinini o kuthumung panda, o Tipra ha dopha, o Tipra hao tei mungsa phano chaya raida Tiprasarokno mokol kholobwi tei lairogwi manliya, aboni chobani proman si tini. Aboni bagwi tinini o choba kwmajaknai choba ya. Tinini o choba kwmajaknai choba ya. Tei waisa kwthang khlaiwi chwng je kwmamani kwmakha 70 years o, tinini simi tei kwmaliya, abono revive khai tubunani bagwi se tinini choba. Aboni bagwi chwng puila chini history no kisa muitu khlainai. Bahai khe 184 kings je rule khaigo Tipra hano swngcharni jotoni slai kuchuk dopha hwnwi sinijagwi phainai worldwide. 184 kings je kuchuk dopha khlai klangkha, aphuru bo kwbangma birman, kebengmung, sekrupjakmung, sekjakmung phaikha. Hai phano borok surrender khlaiya, compromise khlaiya, dophani bagwi choba khaiwi tei kwplai wngkha, haikhe 184 bosong kwplai wngwi thango. 185 Great Bikram Kishore Manikya Bahadur of Tripura. Boni jorao chini jora hamya sokphaimani bagwi India bai chwng merge khaimani ulo India ni oporo, India government ni oporo poito chagwi faithful khaiwi jora naisingmani bagwi si 185 kusungsa chwng cheno. Kusungsa. Tabok 186 running Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur. Tei waisa basa phikha, kusung kusung kwthang tongnai, kwplai tongnai bosong, tabok basagwi sakki rwphakha, o hani thwi tabok bo kwthang tongkho. O hani thwi tabok bo kwthang tongkho, bagrani thwi. Abono kebo kebengwi maya, segwi twlang maya, compromise khairw maya. Aboni si proman tinini o choba. Aboni bagwi itihas kisa muitu khlai lainai. Je hao tongo chwng, India, Bharat Borsho, India ni itihas chwng khnalainai. Mughal samrajyo 300 bosor Bharat no sason khaikha, 200 bosor British sason khaikha, boni ulo bo India rok chini ha chwngno ma rwnai. Chini ha chini odhikar mangnai. British hatao, desh ki bachao, Bharat Chharo Andolon Mahatma Gandhi ni netritwe o hao, o dophao, India ni nation o soba khaimani bisingtwi British no mesenwi India kwplai wngkha. Bidesi hatao, desh ki bachao slogan. Tini o India o tongwi Tipra ha 186 running king ni bosongrok 70 years India bai hamani ulo chwng tini tei waisa slogan kwtal khe ma tisa phikha, bidesi hatao, Tipra bachao, bidesi hatao, Tipra bachao. Phelaimung de tong, phelaimung de tong, phelaimung de tong, kwrwi. Aboni bagwino o India hani history ni chwngno tamo khlai, chwngno encourage rwgo. O India ni history chwngno encourage rwgo, jephru je dopha satokjago, swkrupjago, sekrupjago, aphuru tei waisa sakni dophani bagwi choba khaiwi se manago, choba khaiwi se manago. Kebo nini odhikar no yago beragwi riya, sakni odhikar no segwi se manago. Aboni bagwino tini 70 years o chwng je kwmamani kwmakha, tabuk tei kwmaliya, tabuk khe tei waisa roton phinani bagwi se, tei waisa roton phinani bagwi se tini ni choba. Aboni bagwino kisa muitu ma khainai. 70 years o chwng Tipra hao aswk birman nangmani, Congress, UPA government ni jorani simi birman nang phaimani tabuk jora twi thangya kho. Chwng tini kaham khe muitu ma khainai. Chwng oro tini rajniti gathering ya. Tini oro kuno party gathering ya. Tini oro Tipra ha Tiprasani gathering. Abo si. Hai phano chwng o Tiprasa bo halogo tongwi bo birman majagwi tini chwng choba khainani nangkha, aboni itihas chwng kisa muitu ma khlainai. Tani wngkha khe je dopha je jati itihas saya, sai manya, bono protection khai maya, preservation khai maya, respect ronani rwngya, a dopha world wide ni si kwmagwi ma thango. Chwng chini history no tini bo kwthang tong rokho, borom rokho, abono chwng mwthangwi tei waisa tisanai. Abo si chini swmai. Aboni bagwi tini ni je chwng history, o history no chwng bwskango twiwi ni chini chobani phan, abo bai chwng chobano kwplai bo khainai. Tabuk phaidi kisisa muitu khlai lainai. India o chwng UPA government, Congress sarkar ni netritwe o Tipra hao lakho lakho Bangladeshi illegal immigrants o Tipra hao hapkha. Tini joratwi kuno Congress byakti ba neta ba sarkar Tripura hani illegal immigrants no identify khaidi, borokno voter list ni tandi, borokno rajnoitik odhikar ta rwdi, kebo khoroksa de kok sakha? Sere sakha? Saya kho. Communist sarkar 30 bosor, 25 bosor communist sarkar o, kuno communist sarkar sere sakha, lakho lakho Bangladesh ni India o, Tripura hao illegal immigrants hapkha, borokno identify khaidi, borokno rajnoitik khomota ta rwdi, sere sakha communist 25 bosor o? Saya kho. Tabuk phaidi NDA government 2014 o phaiwi sakha, twmai sakha, je 2014 ni pore phainai illegal immigrants, borokno desh ni bahar khlaijaknai. Kaham kok, most welcome NDA government. Phiya ba twmai sakha, ar jagao illegal immigrants, who are illegal immigrants? India government, chwng India government को हम लोग पूछना चाहती है, मोदी ने कहा 2014 में जब गवर्नमेंट आने की टाइम में डिक्लेरेशन किया है, जो लोग घुसपैठी है उसको बाहर किया जाएगा। तो घुसपैठी लोग का मतलब क्या है? आज हम डिक्लेरेशन जो गवर्नमेंट ने दिया था, इसको हम फिर टिपरासा पीपल लोग समझना चाहिए, इंडिया गवर्नमेंट को भी समझना चाहिए। Illegal immigrants no rwkhlainai hwno, kaham kok. Kintu illegal immigrants barok bo India government tak porjonto samaya. Tai sakha Muslim simi se illegal immigrant. Hindu khe refugee. Tai sakha Hindu rokno khe refugee hisabe gwi India o narwknai. Oboni bagwi no tini ni choba chwng ma sinai refugee swbano ho, illegal immigrant swbabo. who are refugee and who are illegally migrants. Tini chwng ma sinai, India government bai khe play khai tong tamo. Refugee hwnkhe amorokno jekunu desh o, jekunu time o, juddokalin, jodi no chacharara tungphlagwi kaisa desh ni tei kaisa haste o ba hakotoro asroi managwi borokno srapsani bagwi borokni ha-o tong kwchang phro khe tei waisa kiphil rohorjaknai hwnwi shoronarthi shibir hisabe gwi je grohon khaijakmani borokno se hwno refugee. Borokno se hwno refugee. Hinkhe tabok romdi oro jagao Tripura ha-o Bangladesh ni riots wngwi chwng khnakha bar bar no 1946, 56, 61, 71 je riots wngphro phainai rok borok khe tamo borok khe refugee. Hinkhe riots ni bade phainai borok no khe ta hwnai illegally migrants. Tabok romsidi refugee ni status borok nai. Refugee jodi wng hang khe borok shoronarthi shibiro tongrwjaknai, relief fund, relief camp no tongrwi borok relief fund bai charwjagwi tongnai. Borok rajnoitik odhikar nai maya, vote bachai maya, ration card chai maya, chakri bakri khai maya, MLA montri wngwi maya, refugee. Jodi refugee wngkha khe relief fund, relief camp o si ma tongnai. Obo khe constitution, obo khe ain. Illegally migrants sabo, illegally migrants wngkha khe without valid document. Borok kono valid document kwrwi border cross khai hwijagwi phainai, hwijagwi phaigwi buino, buini tongthai chathai sek phainai, na phainai. Abono hwno illegally migrants, beaini onuprobeshkari, ghusbethiyo. Ghusbethiyo hwnkhe twma khaijaknai, jephru bo manjakha, bono arrest khaigwi jail o dajaknai. Hajar hajar lakho lakho no jail o dabai maya khe borokno tama khai detention camp o ma chonai. Abo khe ghusbethiyo ni status. Tabok chwng swngnai, Tipra hani Tiprasa chwng swnglaigrano. Bangladesh ni lakho lakho refugee phainai. Tini kono refugee camp to de tong Tipra hao? Refugee camp ekta de tong? Ghusbethiyo lakho lakho phainai ni bagwi ekta detention camp de tong? Ekta jail o se de sojakha? हम India government को पूछना चाहती हूँ, आपने कहा घुसपैठिए लोग की बाहर किया जाएगा और रिफ्यूजी को वहाँ पे हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन को सिटीजनशिप दिया जाएगा। Welcome. Tei kaisa kok, je kirinai bo komornai, je kirinai bo chennai, Tiprasa kiriya dopha chwng tei kiri glak tei se bo chen glak. Abo si kok. Aboni bai ang tei kwbang kok saya, tini ni message abono India government ba India government Tiprasa people का सेंटिमेंट का रेस्पेक्ट देना चाहिए। 22nd में अगर हम लोग गवर्नमेंट के साथ अलायंस हुआ, गवर्नमेंट के साथ हम लोग मर्ज किया, कोई बीजेपी के साथ नहीं, कांग्रेस के साथ नहीं। आज कांग्रेस का स्टैंड पॉइंट भी हम लोग के सामने क्लियर नहीं है। आप लोग समझ लीजिए, एनआरसी डिमांड करने से वजह से हम लोग का प्रद्युत किशोर मानिक बहादुर को कांग्रेस से हटा गया। क्यों? एनआरसी नहीं चाहिए। मतलब क्या है? एनआरसी में क्या होता है? एनआरसी में इलीगल माइग्रेंट्स व घुसपैठिए लोग निकल के आती है। वो लोग नहीं चाहती है त्रिपुरा का कोई illegally migrants refugee निकल जाओ, इसलिए कांग्रेस चाहती है एनआरसी नहीं चाहिए। Congress tama ho NRC naya. Tani bagwi NRC naya mane tamo bidesi rok oro ni o ta sijak thung, haino tong si thung. Aboni bagwi Congress tamo saka bubagra no NRC tisari. Chini bubagra to mani liya bole ang party bo torjakya, president bo torjakya, ani dophani bagwi choba khainai, ang nono si yakar nai, yakar phaikha bole, yakar phaikha bole. Boni bagwi tini tei kaisa chini uansuk khai tongkha. Bubagra boni president no torjakya, boni rajniti no torjakya, ui si bo dophani bagwi yakar phaima kha hwnkhe, chwng CPM tongnai, BJP tongnai, kwbangma chwng rajniti khai tongmani, yakai manglak de, yakai manglak de, yakar phaikhe tong kwrwi, dophani challenge o, ang jodi no BJP tongnai, ani dophani kokma se wngkha hwnkhe, a BJP neta tongnai bo yakai phaimani uchit, dophani sakte, dophani chobani jorao. CPM tongwi kok salai ang kha hwnkhe yakarwi phaidi. IPFT tongwi, INPT tongwi, MLA montri ni kok ma saya khe yakarwi phaidi. Bubagrani lama follow khai khe chwng dakti kwplai wngna. Abo si tini ni message. Aboni bagwi chwng jeswk sal jora twi chwng kok salaiya, kirigwi tongnai aswk sal jora twi chwng chenai. Jephru chini khorang tisakha, aphru chwng kwplai wngkha. Uansukdi, chini lama ordek kwplai wng tongo, jora simi si naisingwi tongdi, India government jeswk bill tobo thung, o Tiprasa bachakha, tabo Tiprasa no tei komor manani, je kuno bill tini eke ya, BAF to phathung, BAF to phathung, any bill phaithung, Tiprasa bachagwi lorai khainai, aro jaga lagu khairya khairya, abo se tini sima. Aboni bagwi ang tei kwbang kok saliya, chini ulo tei bubagrani kok tei chwng khnanai, chini choba chengdrop si, 70 years, chwng mano. manobikota karone chwng chenkha, tabuk khe manobikota karone tei waisa chwng paiphinai. 70 bosor chwng je hamjagwi kwmamani, a hamjagwi kwmamani tabuk tei waisa o hamjagwi kwmamani kwplai wngphinai. Aboni bagwino kebo kha ta thwidi, kebo kha ta thwidi. Tiprasani thwi kwthang tabuk bachagwi phai tongo. O kwthang thwino kebo mesemwi maya, sokomorwi maya, kasogwi maya, kwplaini sal chwng daktino nuknai. Aswk sagwino tini ani kokno orono mwthaknai. Tini oro tongtwtwi, jeswk hachalo tongnai, media ni bisingtwi, khuk khuk ni bisingtwi, obono kobo sogwinai nogo nogo. Tiprasarok bwchakha, 70 bosoro kwmamani, abono tei waisa kiphilwi nanani. Tinini simi choba teibo kwplai khlaigwi chwng tei waisa world wide khorang tisagwi chini odhikar no chwng yak baiya kolom bai segwi naphinai, naphinai, abo se chini swmai. Tei jotono khulumbai kha, chini choba dakti kwplai wngthung. Borok dopha, borok dopha, bubagra, bubagra, chini choba. Jotono hambai tei khulumbai kha.